Telefonunuzu salladığınızda üst taraflardan bu tarz bir ses geliyor mu? Ya da bu tarz? Eğer cevabınız evetse geçmiş olsun. Şaka endişelenmeyin. Bu telefonunuzun ilginç bir teknolojiyi desteklediği anlamına geliyor. Kameranızı açıp telefonu az önceki gibi salladığınızda sesin büyük ölçüde azaldığını fark edebilirsiniz. Peki nedir bu? Optical Image Stabilization ya da kısaltılmış haliyle OIS. Siz telefonunuzu hareket ettirdiğinizde kamera modülü tam tersi yönde hareket ederek titreşimi dengeliyor. Yani siz yukarı hareket ettirdiğinizde kamera aşağı, sağa hareket ettirdiğinizde ise sola hareket ediyor. Bu sayede titreme olmadan net ve keskin fotoğraflar çekebiliyorsunuz. İlk olarak telefonlarda 2012 yılında Nokia'nın amiral gemisi modeli tarafından kullanılan bu devrimsel özellik günümüzde çoğu orta ve üst segment telefonda standart haline geldi. Eğer telefonunuzda bu ses yoksa üzülmeyin. Bazı üst segment cihazlarda ses minimize hale getirilmiş durumda ve duyması biraz zor. Ancak telefonunuz gerçekten OIS desteklemiyorsa yine üzülmeyin. Orada da devreye ACE giriyor. O da bir sonraki videonun konusu. Takipte kalın.